Ikatan tayo. Inya ka ti barangay, naka-blue ka met. Inya ti akemmo ditoy. Water polo. Inya ti akemmo ditoy, kasta ka la, haanka mga barangay tanod? Oo. Ang mga kabarangay kapitan? Oo. So, na di kamkamaten di tanod. Ay, agtatakaw. Ay, nagan, nagan. Buwisit iti nga nagan data. Nagtipid mo ninang mo. Naganyo kano? Nagan. Art Bautista. Art. Ni Art. Mano tawen ni Art? Art nga talaga? Arthur. Arthur Piling. Arthur. Baka Arturo pay aki day. Uy, dalahi na nga talaga nga aso datoy. Apay, ah? At ampasna na eh. Bagtit! Madi siding dayta. Siding, guys. Art, mano tawen? 30, ay, 45. 45, limmakay ka mo nga la unayen. 45 ni manong ko, mga kasta rupa na. Hoy, di karuba mi, 45 nga natay. Uncle Art, agay-ayam tayo lattoy, wen. Medyo ikasi mo, Uncle, ni, tapno makita, di nagbalsamuan ti ENJ de Guzman. Ta baka makita la unay, di injection dita. Nalaing mo nga talaga ti aramid ti de Guzman niya ni, oh. Talagang iwar na ni, nagturod ka nga talaga. Kasta nga nabalsamo. Uncle Art, nya ti trabaho. Pop ka. Inya ti trabaho. Trabaho! Buwisit kay di dato. Addan sa mo bagti na. Adda. Positive. Positive. Adda bagti mo, Uncle. Agpapada tayo, adda mo bagti mi. Dati nga kinabagti mi, apagkakakwartaan mi tantan. Ayan. Am-ammona kami, Uncle. Madi. Uray si kami, Uncle, madi da ka kami. Uray si kamot. Nya nagan na. Ta pangil ka met. Kapangpangil ka met. Aguray ka. Ang amo pagbastusen met, ah? Ah, nakakagaton. Ang kakagaton, telmunen ka lang. Excuse me, Uncle, kagaton, nakawan mo, daramon, paray ka mo tulang. Ah, nakakayat. Saka, Uncle, kahit ko di fresh nga dara. Kastan to pa, da leukemia mo. Nilibas pay kanya di sakit mo. Ang kangagkasta. Ang kangagkasta-kasta, Apo mo daytoy, Uncle Art. Ay, agtugaw kan. Agtugaw kan. Diak kayat ti kastoy, baka Agtugaw kan, baka mabubutan ta ulom dito yung ka. Nakitam dati taktakong me, mailusok ta ulom data, oy. Talna-talna ka. Italnam ta imam. Uncle, aguray ka. Uy, Uncle, datoy tayo tatta, agpakatawa kami lang, wey. Madi na kami iggaman ti masisilan nga bahagi ti katawa, ti bagbagi mi, wey. Babai kami, wey. Agrurupa kami lang nga bakla nga babbalasang. Babbalasang ka. Oh. Tatta, no iniggamam datoy, Uncle, adda karapatan mi nga mangpakul ta ulom, wey. Oh, nalawag, nalawag, wey. No adda iniggamam nga parte ti bagbagi mi, pakulan da ka nga dagus ti mic, wey. Bumakat dagitoy sandals mi, tarupam. Mabuti nang malinaw. Oh. Basta no adda iniggamam ti parte ti bagbagi mi nga masisilan, tik-ulak ta ulom. Oo. Trabaho! Engkas di ko lang met. Kasta lang, kasta lang. Pero sa mi, nya ngarud, agut-utong ka magdang. Sige ngarud, haka ngarud nga utog, duldog ka laeng. Uncle Art, trabaho. Nya trabaho. Awan. Awan. Ay, sadut met gayam ti lakay. Uy, ay, ita ti narigat nga trabaho ti Pilipino. Nya, awan? Apay, kung mata narigat nga, ikaw awan mo trabaho na? Apay, sika daydi agmalmalum ka nga nakatambay. Oh. Nakatugaw ka. Oh. Agur-uray ka ti aramidem. Oh. Di ba makababannog? Wen, makabannog. Tapos nagawid ka di balay, mangan ka. Oh. Nabannog ka manen. Oh. Rummuar ka manen. Oh. Agtugaw ka manen. Oh. Nabannog ka manen. Agawid ka manen. Oh. Kasano gamin ket pusa ken aso lang met ti kaduak. Sumalagay man dati pagka-animal ta ugalim. Sumagay naman minsan, aw, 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 kunam. Awan ka, ang kangarud, awan ka balay mo nga tao. Awa. Damagem ta sarilim, no? Animal ka metten. Dagiti nga aso ken pusa, tatabaam met. Animala ka. Damagen da ka, garo. Tatabaam. Tatabaam. Ala ngarud. Tatabaam, garo. Ay, no way. Ay, no way. Ay, English speaking. Siyempre, agkansion kami ngarud. Sigurado ka nga agkansion ka met. Nya ta aramidem, agsala ka. Sisiwit. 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 Ah, sige, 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 sige. Kayatmo ti sisiwit? Wen, ah. Ah, sige, agsalatayo garud. Dali garud, agsalatayo. Apay, aguray kanya datoy. Wow, agwiwitingkan sa met. Ay, gloves. Ay, nagad, oy, Wow, may sigarilyo na. Smuggle. Naggatang datoy modern. Tano mai-report mi? Shout out, di naggatangan ay dulinmo pay laeng. Okay lang yun. Kitami man. Smuggle man at sigarilyo man ka. Oh, dagiti agbuybuya nga pulis ditoy San Manuel, adda ditoy. Dulinyo pay laeng ti nagtalako, yaw. Ayan, speaking of police, ayan, shout out, Apo, ti PNP Balungao, PNP Rosales, ken PNP Urdaneta. Yan ang PNP Sison. Ayan, uncle, kitami man. Kitami. Ang PNP Santa Maria gayam. Guray, guray. Wow, adda cellphone na ti lakay, adda charger na. Amoy, wow, adda din. Oh, kita, kita, kita. Uy, may kahina-hinala dito. May kahina-hinala. Uy, dakkel, nagdakkel yung ulo na, bakla. Nagdakkel, nagdakkel. Nagdakkel. Apo, ala, eh. Nagdakkel. Uy, uray narabis ti lakay, nabagas mo niya. Ay, wag! Piling. Paano nag-igan ang tabagay? Wag, wag, kung. Ah, sige, iyuneg mo. Iyuneg mo, uncle. Nga ato, uncle. Oh, tatag, agkantatayo, wen. Ate, niya pay ato. Oh, kabil mo ta. Kabil mo ta. Wen, agtugaw ka lang nun. Baka hangkan sa mo normal, uncle. Ang normal, tatay pay lang, di napansin. Agtugaw ka man lang nun, hangkan sa mo normal. Makita tayo. Agbirok ta sabali, kabubutong ti lakay. Sintron ko data. Oh, sintron ta utak mo, ta bagti mo, agtugaw kay dyan. Kita ka sabali, Mara, kabubutong ti lakay. Kabubutong mo, kasla. Kasla, bugtog mo nga banyas. Ata ni kalbo. Halika dito, Clarin. Ay, uy, ata, ata. Halika na, Clarin. Ikaw, Clarin, na nagtago ka pa kay Majin Buu. Sino, sino nga to? Ay, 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 ay. Na, nagtanggad ato yun. Uy, amoy, uy, ah. Tatta kami na amo makaranas. Sabasabali nga talaga mo ti angot ti lalaki niya. Tattay, naanglit aji lakay datoy kwa, naangdod. Uy, karkada mo lang karkarupa na di ko. Ayan, kaading ko. Dragon Ball. Ada karkarupa ni Mister Pogi. Dito sa una ni Mister Pogi. Nagan mo, ading ko. Uy, speaking ni, oh, nagadungipen na daw ato mo. Kayat. Overpopulation mo, tangipon na. Nagan mo, ading ko. Marvin Paguyo. Marvin Paguyo. Ayan. Mano tawen ni Marvin? 17. 17. Nga magrurupa nga 19. 19, 17. Diak paiso kami na ading ko. At alaman, ang kasta di rupa, 17. Kasta mo la 47 ta rupa mo. Supay an. Ayan. Nia trabaho ni ading ko, Marvin? Construction. Construction. Apay so, ma-construction. Apay payso. Tano maysa laeng construction. Construction. No dua kayo, construction. Apay so, nalaing dati ubing. Construction. Dita nga construction, agsubtraction kita. Wen? Taga-Kiwar ti alaw. Ah, taga-Kiwar. So, agkikiwar kay ti simento kasdiay. Conforme. Labor, labor, labor ka. Labor. So, tatta, adda trabaho. Adda. Nagagat ka man laeng. Wen, ah. Ah, kapatader gamin ti balay ni Auntie Suleng. Oo. Kagbirbirok dagiti agtrabahonto. Oo, di ba? Dapat adda gamin, no siak gamin, agpiliak iti agtrabaho, dapat guapo. Oh, guapo. Siyempre, guapo. Guapo ka ba? Bagsak. Uy, nagguapo ka, expert ta rupam. Hugis bigas. Agparamidak pay payso ti balay ko. Habang may tatsulong at sila ang nasa tuktok. Ang haba. Ang haba ng baba. Buwisit ka. Kapag naanak mo't lang idila ka nga dito. Ayan, ading ko, Marvin, ag-joke tayo lang, te, ah. Oo. Ikanta ka damdama ti gunggunam. Uy. Gunggunam. Oo. Ayan, adda girlfriend mo? Adda asawa. Adda asawa. Adda asawa. Adda anak mo. Mano ti puto mo? Oh, siuman. Siuman. Ah, siuman. Ay, nakaasawa ka ti single mother. Oo. Awan dakes. Kunada na si sinanay, imas ti single mother nga kunada. Ay, wen, ilaban ko. Taga men siak, sakbay na nasawa ni Uncle Dano. Single mother ak met ti dua. Oo. Maymayat ti ama asawam ti adda karanasanna. Oo. Ta naisuronaka nga agarab. Siyempre, no ka naman to, ang kasta, kasi yan eh, kasi yan. Nagtanga ka. Ayan, Awan dakes ti single mother. Pero kayatmo met agkaputot kaniana. Unay pa. Addanto. Ay, asideg February. Wow. Ay, asideg ti Mano nga tawenkayon nga agsamsama? Bayagen. Nabayagen. Apay nga ta di maputotan? Nay. Ako pay. Amo pay kayat. Oh, napili met. Ako pay kayat, para iganan di itlogna. Ako pay kayat. Ay, di bale, adingko, maymaydatan. Mano bale ti siumano, maysa? Maysa. Maysa. Ah, okay naman. Maymaydatan. Agpakaamaka, uray haanmo nga anak. Wen. Agpakaamaka. Kasla ni lakayko, dina nga annak dagiti annakko, agpakaama isu. Oo. Kasta adingko, ah. Ayan, mano tawenmo nga talagan? 27. 27. Ammomi met, kasta. Ubing pay nga talaga. Wen, ngem kayatmo trabaho di balay ni Auntie Suleng? Ako kayat. Apay nga kayat? Diak ammo agpalitada. Ammo agpalitada. Basta bagtitka mabalin. Gamin siak, Apo, hana nga nagtangtanggap iti limpio ti panunotna. Wen. Dapat dagiti adda littikna ti alalaek. Maymayat gamin nga agtaraken dagiti adda littikna, ta suerte. Wen, adda littikmo? Awan? Littikak ta ulom kayatmo? Mabalin. Mabalin met. Amo mayat, mayat gamin nga kadua nga talaga ti balay dagita adda littikna ti utakna ta. Wen. Uray no ibaber-babermo isuda, nakaisemda. Kitaenyo, di ba? Nakapasa ni Mara, adda littik utakna. Uy, awan ah. Sige. Awan. Adingko, kasta ti aramidantayo wen. Awan pay met ti anakmo. Sakto, nagdalanak met ti single mother. Wen. Ni Mara, adda met ti annakna. Kas pangariganna, agpilika. Kayatmo met diay asawam dati, adda ti maysa nga anakna. Wen. Agpilika tatta. No kayatmo pay ti agkaroon ti siuman, diay lima ti anakna, wenno diay dua ti anakna? Adu karasansak. Basta diay maysa. Gusto lang kano diay maysa. Awan, dinata kayat. Dua, dua kami lang ngarud pagpiliam. Sikami laeng pagpiliam, kas pangarigan, awan ni baketmo. Oo. Sika. Diay dua wenno diay lima? Sika. Siak, siak kayatmo. Ammo kayat dayta? Pwede ba kayat diay lima? Napilika la unay, ah. Kayakam amin, uray helicopter. Kasano diay helicopter? Yun eh. Maymayat ti lima. Wow, nalawlawa. Ammom datoy lima nga nakua, ti nagpagdalana dagita uray ko la ikalkalay-aten. Ah? Awan diay nalawa, nakipet. Nakipet. Uy, baka dakkel. Uy, nakipet datoy, ah. Nakipet diay? Nakipet. Nakipet, ubet ko. Eh, ubetmo, nakipet? Haan gayamen. Natudok ta ubetmo, di ba? Uy. Ah, sige, kasta ti aramidantayo, wen. Agungotayo ditoy. Ah, agungotayo. Ako kayat. Nay, bilang! Kasta sika pay lugi, ah. Halika, kinnagattayo lattan. Kasta ti aramidantayo, ading. Haanka nga madanagan ta haankami agidarum. Awan met ti mangyari nga madi kaniam. Supay, ah. Joke lang datoy. O, sika ti napan itoy. Siak, kunam tatay, nagdisnudoka. No ungwangka, ungwam ni Mara. Kasi, ay, ditoy ni, apay ta dim kayat? Ako kayat nagpangit. Nagpangit ka. Sika, apay talaga dagana nang mangibaga nga pangit ta partner ko? Diakto pay iriri, data nakatidtok nga rupam. Nariri ka la unay. Ibaga, ano, pangit ka, ano? Sa, Pintas mo, pintas. Pintas, sa pintas. Bakla, tatta pangit. Nakaasi kamo mamarmarder. Inya ngata no agtugawka lattan. Upay, Ante Aida, agtugawak lattan. Agtugawka pay laeng ta sikami la aginnungngo ditoyen. What? Kaya, kaya. Wen, agtugawak lattan. Oh, siak lattan, ta no awan ti problema, adingko, siak ti kainnungngom. Haanka madanagan, ta awan met ti agunget. Ni Uncle Dano, matarusanna data. Ta no agaw-awidda diay balaymi, maala met ti sabong. Idlidak lattan. Datoy, adingko, haanka pumapanaw. Ta aramiden ta agkansionak iti Kiss Me, Kiss Me nia. Amin nga inungwak kaniam, ungwam met kaniak. Kayat. Apay man ta kayaten. Napili met datoy. Kasla nagguapo. Ag-joke tayo latta, haanta nga aginnungngo ti sungo, ta diak kayat nga makagatmo. Adu la unay ngipenmo. Basta, ungngo lang, inungwak daytoy, ungwam met ditoy ko. Inungwak ditoy, ungwam met ditoy ko. Inungwak datoy, ungwam met ditoy ko. Inungwak datoy, ungwam met datoy ko. Ako kayat ta, ampay nagdigaw. Haanka pay nagdigaws? Okay lang, sanayak metten. Naangotko met tanglikmo, kua met, awan kaya, masustenerko. Awan tanglikko. Ania ngay ngarud da? Kuna data, awan tanglikmo, angdud laeng nga talaga, deng. O, kasi, ha, no inungwak ditoy, haanka madanagan, ag-joke ta lang itoy, wen? Wen, sige, gamam ngarud diay imak. Kasta. Kasla alam a kinuhuldingan sinaasi ta ulaba. Nagdakkel ta imam, ha. Nagdakkel. Ania height mo, ania height mo? Mga five. Mga five. Five datoy. Bagtit, five ka, five bang? Dakkel ka, 5'7" ka diay. Oh, 5'7". Mga 5'7", 5'8", no. Atiddog dati nga lalaki, atiddog met datoy. Bati lang. Bati, kasano ka bati, kasta? Kaskasta lang ni. Ay, kakasta, isu met la dika makaputot, ta di nga maiyuneg. Pauy-uy laeng. Isu met la maka makaputot, at nagbasi maganda bagin. Ammom, aramidem ita, ta no dumakkel, damagem kaniak. Ammom ti aramidem? Awan. Ammom ti aramidem ta no dumakkel ta bagim? Ania? Kua, agkararag ka. Agkararag ka lang, agkararag. Ibagam la ken ni Apo, padakkelen nga padakkelen data. Awan, imposible ti Dios. Wen, dakkel ayan? Kasano ka dakkel? Kasano? Na? 1 meter. 1 meter kano? Kasano ka dakkel di ka 1 meter? Kasano ka dakkel? Ay, kasdiay! Mayat, ah. Dakkel garud, ah. Madurudur met ti bagiska, oh. Ah, sige garud, ah. Na, na, na. Umisbog buntang. Kaya na ta, kuan, tutit mo. Ah, sige garud, ah. Agay-ayam ta lang ditoy. Ikaw, Ma'am Jima, kasta, ah. Kasta, ay, na. Ano may maysa no sikitennak kasi siket. Kasta. Sige, kiting. Mapiling ka la unay. Tapos medyo ikagka mo bassit. Siyay, ay. Piling maato. Sa sika pay lugi, ah. Sige, gamam di siketko. Basta, basta, mukakotko ditoy di ubetko, wen. Nanay, data ni lakayko. Hindi bale, ania nagan ni baketmo? Melissa. Melissa! Bulder na ni lakaymo, ah. Di bale ta maala met la ti sabon ken lidlid. Sige. Maestro, pasok. Sayang. Sayang. Basta. Palakpakan naman Apo ni Marvin! Ayan. Okay. Aguray, hanga nanglit ni Marvin Apo, nasanger laeng. When I feel so sad and alone, when my life seems so untrue. Ah, wala na, wala na, wala na, wala na. Kasi nayubot ko niya. Tatak, babain ka, tatak, kukunamon, ha? Ikaw gawid mo, ha? Sige, sige lang, gimimasak met. When I feel so sad, when my life seems so untrue, I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Muna unay nga ngato yung short ko, at makikita di kerkon. Ah, gato yan. Ah, kasi, no inungwat ta mugingmo, ungwam met di mugingko. No inungwat ta tiddog nga babam, ungwam met ti timidko. Punasko man, lakay. Oh, dano, dapat supportive ka ken ni baketmo. Agpammo, ah. Okay. Kiss me, kiss. Amoy tuktutok ta sungo. Muging ti tungtungan. Uy, in fairness, nagwapo atoy nga ubingyo, kasla gorilla. Kiss me, kiss. Nangtungol ta ulo. Baka ba nagtigos ka talaga? Kiss mo nga dito. Okay. Ah! Naidog. Naidog pa dati nakaduang ngipenna. Nasaktanak siya. Ayan, naimas. Uy. Makadomingo ka na nga ka makaruareng. Sorry, Melissa. Namo kaya ni Marvinon, alaek, tay paisawak ken ni mamak. Ah, kiss me, kiss me tonight. Ah, kiss me, kiss me. Nagapgad mo. Ah, lima. Pagpasensiam ti abut-abut nga rupako. Di bali ta artista mo tinatayan ti ungwam. Lima. Nay, ti tungtungan, ungo, hamo nga kurkuraben, a. Okay. Ha, ammo nga ikuakua data adu nga ngipenmo. Lima, a. Kasdiay. One, two, three, go. Ay na, aguray ka. Adda pay paduronna sika. Kunana. Adda pay ti mauni na, adda mauni na. Maysa. Uy, danaw! Danaw! Namimit ungona atoy. Nata? Kiss me, kiss me. Dua, tatlo, apat. Nyakan! Talaga met, ah! Nagpigsa! Kas agsulsultop laddek, ah! Data, apo, ti pakakitaan nga lalawa ngiwana datoy. Partner ko. Hold me, hold me. Di bangir, tano pantay. Di bangir. Kiss ka manen, ah. Lima diay tattay, lima met ditoy. Wen. Sige, ah. Feeling ka, ah. Kay-kay mo na. Ah, sige, one. Ah, lima. Bisik ketdi, nagrigat agtrabaho na yan. Di la maung-ungwakon. Di la pay mang-angot ko nga pay-udo. Nia met ta nagbayagam agmayaman, ta no agsardeng agtugtog na tayan. Agkade, ay, di bangir, nia tinungwan tattay. Ditoy ko na, ditoy met tattay. Ah, ditoy. Ah, sige, lima met, lima. Oh. One. Ay na! Kasta dumugtog pa nga kalding sika! Agtotoo pa ba? Kasta bulog, ah! Bisit ka, agdugol to langit iti rupa ko. Sobra nga panagdugma. Talaga nga dinugpa-dugpam, ah. Isu met la nga dika makaputputot. Kasta met gayam ti panagrumrumansam. Awan, ah? Nasakit ti rupa. Ania kasi ngayon panagunguki niya ni Dano, adda ti dila na kami, padansa man ti dilam. Ay! Diyan kayo! Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me real tight. Kiss me, hold me. Tangad, tangad. Wow, nagdakkel met ti Adam's apple mo. Kunada, no nadakkel kano Adam's apple mo, dakkel met kano daytoy. Natadol, ah. Ditoyak, ah. Ammom aya, gamin, ammom ti age, kasla tawen ti lallaki. No dumanon kanon iti 50, madi kano unay tumakder datoyen. Nga makamadanagan. Ta no nga tumakder datoy, adda pagsudsodmo. Adda latta timidmo, deng. At least datoy, haan nga kumapoy. Agaw, oh, me, oh, me, oh. Ania pinulutam? Nasabeng. Umi, umi, umi. Bisit ka, kararamid la ti timidko, dinugpam manen. Ayusem met, ah. Hold me, hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling. Is all your mine. Nia sumarno ditoy timid. Lips. Lips! Makaung-ungong. Kuna no tinuttog di lakay ditoy tattay. Sika met gayam, mayka ditoy, mayka ditoy. Madi nga mabalin ti lips, ta once nga naginnungnguta ti lips, mawan metten iti pangarapnan ti sulingen. Sina na ni lakayko. Ala na di luganmi. Ala na pay di share na di balayko. Agrigatak. Haan nga mabalin. Isu ti dayta, te. Nia sumarno ti timid? Nia datoy, nia datoy. Baba. Baba. Timid ka rin, ay. Baba la di Tagalog, timid Ilocano. Ay, nia ti English ti timid. Babalo. Babalo. Haan. Haan. Frozen. Timid ti baboy, frozen. Ah, dato, ito shoulder. Ah. Apay nga, adda manen ti abs mo ditoyen. Nia itoy, nia daytoy. Adda manen Adam's apple mo ditoyen. Okay. Adda dugol mo to, ah. Nagadu mo lang dugol mo. Ah, kiss me. Guray ka? Ah, sige, partakam! Dali, pakada ka man pay ken ni Mama, kabuybuya. Auntie Mercy, kunam. Auntie Mercy. Ungwa ni Sulin, kunam. Ungwa ni Sulin. Mabalin. Ah, sige, wen, kunanan. Ah, datoyen. Ay, bagam pay, Auntie Aida, kunam, magpakada ka ken Auntie. Auntie Aida. Auntie Aida. Nagbabaket ka. Oh, babaket ka! Buisit ka! Apay nga Auntie Aida, nagbabaket ka! Isu na aking baga purinarya! Kabsat ni tatay ko. Madi ka, may, sorry. Anak, ilunglungon ko na. Haanko kayat. Pakadam ken antay da. Ungwa ni Suling, anti ko na. Panalag basketball. Mabuteng mailungon. Ah, sige. Aki, aga kiss me. Nga, napauni na nga talaga. Nagkikitalan. A kiss me. Talaga nga, naguuneg. Ah, kiss me, kiss me. Nagadon. Kiss me, kiss me all the time. Nga to. Nga to, ma. Ang di tamukod, ah! Apay nga tayo, paungom kanya tamukod mo. Kini ito, eh. Sa, yan. Nagsilengen. Nangisip mo ta, silang mo, ah. Sige. Ah, sige. Tingnan mo nga to. Ah. Hello. Igamam. Aguray ka, buwisit ka. Ay, ayuso, ma. Amo kurkuraban. Aguray ka! Ah, oh, me. Aguray ka. Wala, gutuga mo to. Ito, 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 ito. Parang lason-lason. Oh, me. Aguray. Sige, ah! Aguray ka! Ti lalaki nga umuna nga makaungot ti lupo, adi met dahan-dahan. Kasdiay, naranggas ka met, nalalaing, kasta ka met ripis. O sige, smooth lang. Aguray ka, ah! Ti tungtungan, ungo, amo nga kakauden ditoy ko. Baka makaungot mo data ni karkarupam. Dumel ang ipon na datoy. Wala atang iwa mo, ini karkarupa da datoy. Damo la dikkina. Sige. Ah, nalinis, nalinis ako. Kumuha mo, bes. Tallo. O, walang, ah, smooth. Ah, kasi dati, ah, kunana, ah. Dapat mangegko di, mangegko di, kuana, ah, mangegko di, ah, kunana, ah. Maysa. Ah. Maysa. Maysa, maysa. Di bali ta maalam mo ti safeguard. Ma, Mama Merced, papudot ka danum. Law ka metten ti kuan, alcohol. Maysa. Ah, sige. Hop! Ay, nagawa. Lason, lason. Ano sa ko? Awan mo, ana, ulit na, ma. Ah. Wisit ka, sinangawam. Sapay no nasangsangawan datoy masikugana nga dagus. Gustanto met la rupa na diay anaktanto, pis-itek. Ay, palakpakan tayo man, Apo ni Marvel. Nagrigat, Apo, ti agbirok ti kuarta, masapulko pay nababuyen ti bagbagik. No apay gamin, tay bati-batidak. Palakpakan tayo man sagin ni Marvel. Ay, okay ka laeng? Ayos lang. Ayos lang. Naragsak ka di aramid mo? Uy. Well, sika la ti naragsak, siya kan. Mabutengak nga agawid di balay min. Dinak kun nga kua bimbangen ni Danon. Tagamin nangegna nakasano kalulutong di ungom kaniak. Mwah! Kunan pay nga talaga. Ayan na, nga di tan, Dano. Ayan, datoyen ni, inilakay ko ta agyawat, ah. May katoy. Dano, may katoy, ah! May kaditoy. Ay, agsilsilos. Agsilos ka, mabut, buisit ka. Di ka mo lagi silosen. Sabagay, panay mo gamin alalaki, panay bagtit, kasdiay, so nga, agsilos. Ah, datoyen, ah, di pang-promise ko tatay kaniam, ikang ka, ada motor mo? Ada. Ada motor mo? Inya ti motor mo? Motopus. Motopus. At least, ang aruse. Ay, ate Nel, dati Nel, sticker pa ni anak ni Don. Ayan, ikanda ka ti sticker ni Uncle Dano. Datoy, ni ko. Nalpasan nang inungwa-ungwan, makitam, di mangararusibsib nga talaga ti pipit ko, ni Uncle Dano. Pagkamunto, yan ti pilid ti motor mo, wen. Mabalin di pilid, di sango. Di sango, wan, sige. Isarsarnom datoy ni Mara, ikabil mo di kadina. Datoy ni anak ni Kasla mala vampira. Ke, amo blakar nga duduak ngipenan. Atoy ni Ana ken di headlight, pangikabilam. Datoy na sticker ni Auntie Sol, ikabilmo ta pusom. Haanko met kayat. Sika-sikatko. Ah! Paano, George? Paloko datoy. Nakar-aramidak ti pakadadalan ti relasionda. Ayan, datoy mo, jaded ko, kanya nga 500, adingko. Imbag la igatangmo iti 2 by 2, ta no nabibiit ti apitmo. Ayan, ayan, palakpakantayo man, Apo, ni Marvin, itulodda kan ading, ah. Tatta, innalada kadiay, tatta, itulodka. Ammom aya ti Soling Daos Band, agitultulodkami nga talaga. Ah, agkanta pay kano? Agurayka, itulodka pay mabalin. Basta agsublikanto lang no. Itulodka. Agurayka garud. Kidemka, ay, tulodka garud. Kidem, kidem. Kidem. Agidemka, kaem, kaem. Ikaemmo. Diay awan makita nga ngipenmo. Ah, gamin, dakami nga Soling Daos Band. Agitultulodkami nga talaga. Lalo ti San Manuel, no dadduma. Naggapukami la garud iti kabaritanen, isublimi pay kabaritan. Ta adda garud ti kua, kamposanto. Tatta, no ditoy met, kananayonkami ta laya. Ita la laya ti pagitulodak kaniamo. Iridim ta bagbagim. Agkidemka. Kidem. Ikaemmo latta ngipenmon. Ammom kayat agkidem. Kuna ni Marvin. Uy, nagsiga nga natay datoy, uminisem. Ay, salamat, Marvin. Napiling naman, kasar kami. Saan mo? Ah, sige. Ah, nabigat maawisdakayo, Apo, iti kasarmi ni Marvin. Mangyari, Apo, alas 8, dita katedral, isabaymi ti misa ti natay ti kasarmi. Ayan, thank you so much. Palakpakantayo.